girls are going to waste. Some of them have half a taste. Blame the ones who ruin it all. Plans I made with some mistakes. Some just happened, some displaced. There's no place to place them all. There's no chance to keep the thing at all. Speaks from above as any kid grows up to hear horrible things, to fear them all, from the ones who don't feel a thing at all. There's a chance to let it all not fall, but glory days are dead and gone. There's no thrill. Agora eu digo, como disse a Gabriela, depois aquela parte podes cortar. Ficou ali uma cena que eu não queria, mas pronto. Foi fixe, porque assim foi uma versão que eu estava... Não, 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 espera, calma, deixa-me relaxar aqui. Já, mas tu nem me jogaste.